Продолжение истории из сценки «8 марта. Новый год». Асхаб Джабраилов, Рудольф Мишаев, Вахид Исмаилов и Мадина Богатаева. Мича дилча гур дара те бакъина? Так, шуба еза, так, пальто еза. Гур дуй? Гур дац. Гур дуй? Гур ду. Шуба оьцур ю. Анча оьцур ду. Бакъи! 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 ХӀун боху? Открыть деана. Алелай, ма бале даьлла суна хьан праздникаш. Хьан дан а доцучу праздник ца хилла-кх. 8 марта, день рождения, Пасха, день космонавтики, Хэллоуин, Новый год. ХӀу, я, хьуна хӀора праздникехь подаркаш йолу со волахь, со ма Амвей юкъе ваха веза. Шарахь цкъа бен догӀу уьш. Ва шарахь цхьацца догӀуш, маца догӀу хаьий хьуна уьш? И долу праздникаш вовшах тоьхча, и дийна шо праздник хилла дӀадер ма ду. Со-м хьуна ваца вина хилла тхан нанас. Алле, ма тамашийна саг ву-кх хьо, ва. Со хьоьга йогӀучу хенахь, ахь соьга хӀун бехира? ХӀун бехира ас хьоьга? Цхьа хӀума дан оьшур дац хьуна. Ас куьйгаш тӀейиллина лелор ю хьо. Цхьа хӀума дан ца оьшу, сарралц коре хиъна, эшарш лоькхуш Ӏийр ю хьо. Со совгӀат дахкаш цӀа варе хьоьжуш. Ткъа хӀун ца дина ас? КӀад ца дина-кх. Хазахета коре хаарна дуьйцур дацара. Безаман ара бӀаьрг тоха дагадечу ара Ӏаш гор ма дац вай. ХӀара хилла-кх Пушкино шен сказки чохь дийцина цӀа, стоит без окон, без дверей. Дера, хьо а ма хьахийна цо шен сказки чохь. То как зверь она завоет, то заплачет как дитя. Алле, со елча бен дӀахетар дацара. Со елча. ДӀаелахь дӀа. Хьо юкъа хӀора праздникехь леш, цӀа елла дӀайолуш яц хьо ялаг. Хьо-м со яларе сатуьйсуш ма хилла. Кхерам бац цунах сатийсахь, и са оьцу малик хьуна улле дарна. ДогӀур дац дера, хьо вац кху чохь сан са дууш, суна совгӀат ца оьцуш. Ва, бусани, ас дӀадаханчу праздникехь на день животновода ца елара хьуна совгӀат норковый шуба. Норковый? Норковый-м ца хаьа суна. Норковый-м ца хаьа суна. ХӀара юй? ХӀара-м жӀаьлин цӀоках йинчу тера ю. Хьуна гӀо а и хьайна цӀоках йина? Суна-м ца хаьа, суна ахь хӀара эцча дуьйна, хӀокху вай чуьра ши цициг дуй? Кху чу кхин чу ца догӀуш, тӀе паздай-кх. Цу тӀехула тӀе, оцу вай лулара Ӏусман ши жӀаьла хуьлу, цо хӀара тӀелх коьгӀна ара йолуш, цхьа реза доцуш хьахьоьжуш ухуш. Хьо цу шина жӀаьлах дӀатоьхна чу дара те? Ва и хӀунда боху ахь, бакъий? Дера боху, хьо постоянно ухуш йолу дела. Ухур яцара ахь, цхьа нормальный совгӀат дахьара-м. ХӀара шуба ю линять деш. Суна хӀара ца еза хьуна. Суна хӀинца ахь кожаный пальто эца. Цхьана ах шарахь собар де, болу кхин къохьабаьлла кожаный пальто хир ю хьуна. Ванах, массеран маренаш дуй те сан санна цӀийнан дерг совгӀат эца баха дезаш? Кху тӀедогӀучу шарахь ма кху чу и ма беркат догӀур дацара те? А? ХӀинца тхо дӀадуьллуш ду-кх хьуна юха. О, ва хӀинца и мила ву те? Хьан и ма беркат ду-кх хьуна совгӀат дош деана. ГӀехь, сан и ма беркат ду-кх хьуна и неӀ етташ лаьтташ. С Новым годом! Суьйранна кхелахь, Бусади! Да, декъала йойла тӀедогӀуш карашалц, Бусади, счастья тебе, здоровья! Ца оьшу, декъала хир ю шу мел дойзу. А, Тамуса маршалла даийтар хьоьга? Маршалла даийтар? И маршалла шена дитина, сан декхар хьан даийтина далара цо. Валлахь, и хьан декхар йоцуш сан хилла цхьа а. Ассаламу Ӏалайкум, Ва Ӏалайкум ассалам. Сан къоьраш ву. Дера ву къияла ичхьанам. Салам маршалла ду кху чу. Соьгам ду кху чу ду моьттуш, мотт со хӀаллехь мел бу, сехьаваьлла вахал ши, вахал. Хаа дера, хӀара ши ца хилча, Новый год тӀе а кхочур ма даций. Гирий шуна? Ас сайн взгляд гойтучохь кхетам хьакхийтий сан Бусанушка. Не жена, а ангел. Гира тхуна, цунна букъ тӀехь ши тӀам. Хье тӀехь ши маӀ. Уьш мер цунна. ГӀозе юйла. ХӀара хӀун ю, хӀара шайга буц ма ю? Ю дера, дӀадоьдуш шо вайн год барана ма ду. ХӀу ю? Хьо хӀу ала гӀерта? Тоха суна, тоха суна, бакъий. Тоха, ахь тохахьайчун. Ала атта дуй. Тхан вегетарианчаш ду-м ца моьтту хьуна, хьан дӀаяло нормальный, кхало моьтту хьуна. Кризис яц кхин вайн? Шу дидин дакъа цхьа де. ХӀе, ладогӀийша, и киргиз вуьйцу ма висина ша вега. Киргиз? ХӀа, кризис. Ой, и доллар, евро ма даздина цхьа, вайн гӀо хила ду хьан теша. Вайгахьара мукъа ду хьуна и дукха чӀогӀа. Дера ду. Собар де ахьа хӀума датто цу валютан са. Моьттар ма ду кхунна шен дахарехь и бӀаьрг гина. Дера ду. Бохург аьлча, и тамуса ялича сан бӀаьрса дама дайна. Муха бӀаьрса дайна? Иштта, абсолютно сайн зарплата ца гог со чу деана долу. Не жена, а мародёр. Дера со ваха кхетам кхета, цара эрна мел дой ахча со кхеташ вац хаза хила гӀерташ. ГӀуллакх хуьлуш деллара. А, не салон красоты, парикмахерский, мелирование, филирование, наращивание ногтей, зубов, ног. Хьуна ца йойуш процедура ма ца хилла. Йойза, муха ца йойза, тамуса шен расписание холодильник тӀе хьалавелла хилча. Дела, ма дика ду-кх вай и къахьега ца деза, и хаза хила гӀерташ. Хьан белхи бан безар бара хьуна. Дика ду-кх вай дуьнен чу доша, вай хаза хилар, вай бехк ма бац. Тьфу, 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 машалла. Вуй! ДӀахилал хаза кӀентий. ХӀара хӀун ю? Винегрет. Ахь оливье хир ю ца баьхьара? Иза а цу чохь ю шуна. Вай, хӀара-м юучахь дац, ахь дӀаяло нормально, чай мукъана да тхуна. Иза цу чохь карор ду шуна. Я на диете. Ой, и хӀун ю ахь тхуна еанарг? Новогоднее ассорти. Хьажа цунга ассорти шийца. ДӀавала, дӀавала, ваха, а, ма чӀогӀа вала, вала. Зийна синиг яйта еш яра хьоьга. Ой, зийна синиг я ахьа, дӀаяло нормально, кхача ба тхуна, хӀара хӀун ю ахь тхуна еанарг? Бакъий, ахь суна делла дуй, совгӀат дуй, цунах тера кхача боху. Бусани, Дед Морозе хӀунда ца йоху хьайн подарок, а? Дукха еха товсол. Дукха язйина ас цу Дед Морозе. Кху шарахь Снегурочкига язо дагахь ю со. Цунна хӀунда язйо шу, а? Она меня как женщина поймёт. Женщин, женщин, понятный меттиг мичахь ю? Кху шарахь суна мел ло шун подарок. ХӀун подарок? Лотерея 100 тысяч рублей выиграть дина ас. Сица а хӀара, хьо хӀун деш Ӏа тӀаккха, и тхоьга хьалхе хьан ца олуш, хӀара диларш ду ша? Эй, алле, ма мукъа дахка бо. ХӀун ю? Крыса! И ты всё это время молчал? Молчать дан деза зама ю, тӀейолу чӀагӀор, я и тхьара а хьара визам бе. Кхин хӀун тӀеялийта вал хьо, хӀа, хӀокхузахь еана волуш лаьтта хьо. Шура зийнина ма хазахетта ду, кху яхча даьккхина. ДӀавала, дукха чӀогӀа хазахетта, мотт сацийна а йистхилаза ю. Доккха хӀума ду-кх. Са хир дацара къийрас. Ахча карадара хӀокху чурчунна мотт сацар. Да, двойное счастье под Новый год. Ани, собар де цкъа. Собар дайша. Вай хӀун деш Ӏаш ду, тӀаккха хӀара бога хьалха дирнарг? Сан чурниг луьйш йолуш, хьан чурниг мотт сецна йолуш, сица ахь хӀара яаг, хӀа? ХӀей, ладогӀалаш, сиха ладогӀалаш, йистхила юлелли. ХьалагӀатта, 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 вал, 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 давай, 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 давай. Собар! Бога! Давай, ла хьо, хӀара ву суна, ваьхьа. Сица ахьи. Бусани бога юха хьадала, хӀума шуьйчу лелош ду хьуна цо. Так, не поняла. И хӀун дара? И хӀун дара? Та со йолчу ца доьлху шу. Зийни мотт сацарх, бусани мотт ца сецар. Ай, зини дегӀани угӀийла, дикам хио насар тӀейоьхни.